Heldur landsleiki núna framundan, hvernig svona standið á þér? Það bara flott sko, bara spennt fyrir að spila aftur með stelpunum og bara ánægð að vera komin aftur. Talandi að vera komin aftur, hvernig var að fylgjast með þessu utanfrá síðast? Heyrðu, það var bara alltaf en það bara mun stressandi að bara sama hvað leikmann að horfa á, að sitja upp í sófa og horfa á liðið sitt, það mun meira stressandi heldur en að vera inn á vellinu sko. Ertu á mikið bara, þú veist, hugsa bara, gera þetta svona, þú veist, hvernig sér þetta? Ég veit ekki, maður bara eitthvað stressaður. Ég held að flestir leikmenn upplifi það þegar maður þarf að horfa á leiki í sjónvarpinu á liðinu sínu, þá það meira stressandi heldur en að vera inn á vellinum. Nú ertu komin tilbaka, hvernig bara tilfinningin? Bara góð sko, mér líður bara vel og bara gaman að vera komin í hópinn með stelpunum aftur og já, bara sakna þeirra ég var ekki búin að segja það síðan í desember eða eitthvað. Var það 100%? Já, ég myndi segja það. Ég búin að æfa fullu alveg í 4 vikur eða eitthvað, spilaði síðustu helgi 25 mínútur og já, bara til í leiki sko. Hvað svona búið að vera hjá þig? Ég reyfi eitthvað smá aftan í læri fyrir svona 2 mánuðum og hef bara verið núna í endurhæfingu í þá 2 mánuði í rauninni en samt alveg búin að æfa með liðinu mínu í 4 vikur en þessi meiðsli bara þannig að þau geta endurtekið sig ef maður fer of hratt af stað. Þannig að liðið úti bara búin að vera að halda aftur að mér svo þetta gerist ekki aftur svo ég geti bara einbeitt mér á framhaldið. Hvernig einmitt bara, þú getur æft á fullu en þarft að sýna þolinmæði, hvernig það? Það ótrúlega erfitt sko og fólk sem þekkir mig, ég hef verið að bíta í neglunar og bara, og einmitt, þá setja upp í sófa og horfa leiki líka en samt mæta svo bara daginn á æfingu og æfa á fullu. Það ótrúlega skrítið en í endan það kannski bara betra heldur en að fara og snemma af stað og þá lenda aftur í þessu. Leikur á móti Noregi núna á föstudaginn, hvað þarf Ísland að gera til að vinna hann leik? Við þurfum bara að fyrsta lagi mæta náttúrulega bara með okkar gildi að vera ákveðnar, vilja, hugrekki og sem við gerum alltaf og sérstaklega í varnarleik og svo þurfum við náttúrulega bara að halda í boltan vel og finna góðar uppspilsleiðir á móti þeim og já, bara gera þetta saman sem lið. Eitthvað sérstaklega sem það þarf að stoppa í norska liðinu? Þær eru náttúrulega með frábæra einstaklinga innan borðs og maður getur bara talið alla leikmennina upp. En við erum líka með frábæra einstaklinga en okkar þannig að þetta bara leikur tvölið að spila og sem vill þetta meira mun vinda sko. Það er mikilvægt að fá 6 stig úr þessum 2 leikjum eða ég veit að það er fókus á næsta leik en 6 stig, það mjög gott? Já, það er náttúrulega alltaf geggjað að fá 6 stig eða þau eru boði en við byrjum alltaf bara að reyna að hugsa þennan leik og við förum í alltaf leiki til að vinna og þannig að 6 stig væri náttúrulega bara geggjað. Þú klárar að byrja? Ég má spila allavega, þannig að já, það kemur bara ljós. Hvernig, ef við förum aðeins til Spánar, hvernig bara lífið á Spáni? Heyrðu, það bara rosa næs, það reynda búin að vera rigning í svona mánuð en ég held að það sé búið núna. En já, lífið bara næs, bara gaman á æfingum og bara vel hugsað hann og já. Madrid, aðeins stærra kannski en Kópavogur? Já, mun stærra sko. Og bara geggjur borg, ég mæli með það, fólk fari þangað og ég alveg búin að eyða miklum tíma núna í borginni sko af því að ég búin að vera í endurhæfingu og þegar stelpunum að ferðast þá ég kannski bara ein, og já, bara hef verið að upplifa borgina og hún hefur geggjuð og bara, ég þarf að minna mig á það hvað næs að búa í Madrid, þannig að já. Ef þú ert spurð, hvað það sem þú segir að það sé bara best við Madrid? Bara, ég veit það ekki. Það svo margt geggjað, það náttúrulega fyrsta lagi fullt af góðum veitingastöðum og þannig og svo bara væpið eitthvað svo næs, það allir eitthvað chillaðir og fólk bara úti að labba og í görðum og ég veit ekki, það bara mitt. Hægt að labba endalaust og bara njóta mannslífsins. Hvernig boltinn? Hentar það þér? Já, ég myndi alveg segja það, eins og liðið mitt alveg svona leggjum mikið áherslu á varnarleik, þannig að það hjálpar mér og ég alveg góð í því myndi ég segja. En boltinn einhvern veginn samt allt öðruvísi enn ég bjóst við. Þannig að maður hugsar Spán og það bara tiki-taka og eitthvað annað sem ekkert endilega þannig. Af því að liðin eru bara ótrúlega fysikal og aggressív og eru oftast líka bara að spila langan. Þannig að þetta allt öðruvísi enn maður bjóst við í rauninni sko. Hvernig að fá Ásdísi í hópinn? Það geggjað að fá annan Íslending. Það hjálpar mér ótrúlega mikið og vonandi henni líka að vera með einhvern sem hana fyrir og ég myndi segja það hjálpar bara að geta að tala íslensku inn á milli og bara koma frá sama landi, sama menning og já, bara munar ótrúlega miklu. Setur það eitthvað strik í reikningin í spænsku lærdómnum?
Kannski smá, nú tala ég þá aðeins meira íslensku, en maður þarf að tala spænsku á æfingum af því að þjálfararnir tala spænsku og leikmennir tala spænsku og sumar skilja ekki ensku, auðvitað skilja ekki íslensku, skilja ekki ensku, þannig að maður þarf bara að læra hana spænsku og tala hana. Hvernig gengur liðinu? Það er alveg búið að vera, þú veist, upp og ég myndi segja búið að vera smá niður núna, en við erum að leiðinu upp, við unnum síðasta leik og héldum loksins hreinu. En máli með þessa deild að, þú veist, Barcelona bara langbesta liðið og svo eru öll hin liðin bara rosalega jöfn, myndi ég segja. Og þú veist, maður fer í alla leiki og þú veist ekki hvort þetta fara að vinna eða tapa. Þú veist, deildin alveg það jöfn. Og svo, þú veist, við erum að tapa leikjum 2-1 eða vinna 2-1, þú veist, það já. Þannig að ég myndi segja þannig að vonandi núna erum við bara uppleið og höldum því áfram. Takk fyrir þetta, Hildur, og gangið vel á föstudaginn. Já, takk fyrir.